Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna. Barita nauli dihita sadarion ima marujahan tu buku pesalmen bidu 124 mamuka sian ayat perjulu saat lori ayat pawaluhon songonoma hatana. Ede hananakok sian si David. Aut unang Jahuba madongani hita sai ima didok Israel. Aut unang Jahuba madongani hita uju hehe jolma mangalo hita sai ngulu-ngulu hita budutorna ujui di panoboni rimas nasida dopak hita. Saina aupun ni aka aik do hita ujui. Saina buluson ni batangai hido todita. Saina buluson ni aka aik namar hasa hido tongon todita ujui. Pinuji ma Jahuba naso mangaleo kita sisoron ni aka ngingina sidei. Nunga malua toditai songon pidong nama lua sian sabil ni pasabil nunga matos sabili jadi malua hita yang go panghulupio di hita di bagasan goar ni Jahuba sito palangit dohot tano oto ima sahatna hamuna na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus adong do padohan ni halak Italia na terberita ima vivere pericoloso aro tahe inang lapatan ni adong siap punganina na boto sa lapatan ni vivere pericoloso. Mungkin umi ngotan do horo ama abek kamu ame aja. Iya. Jadi lapatana ima ia ngulun gok parmarado. Itu. Ia ngulut tahun gok parmarado. Hidup ini penuh dengan berbagai-bagai bahaya. Puasa dohon nasidei ala memang di pengamatan di nguluon ay marak dudia pehi talao saya dong ko talpe permaraan. Rupani muli rohatta tangal ko permaraan lao mahita tuhutan. Tapi talpedo permaradis ya ayah harong si arong babi ya penoro arong bedu dudang begu arong nang ulok na belga mungkin siapa tapi yang virali ati adong sada ina na sedang hamil dimangsa oleh ular besar. Jadi permarado murolao hita tu hutan. Nah, jadi memang saya di Pasiding Jolma do unang be ibae sopo-sopona di hutan dia teh adik peong si tobakna. Misalnya anggo di Hilarat tong di Pangaribuan bertobak nama abek hamiju di sini kan aku per Pangaribuan di son adong ya jadi boto hamudo martobak hamijun. Nah jadi daripada laut tobak ba ihuta-huta mahita nina tapi di huta-huta pe adong mo permaraan talpedo permaraan dia mah permaraan natal pe mulu di huta-huta
Ibu tahu mudo tanah longsor. Alana somalna mulu pauli huta da irobia dui dia tuh dulu hinuni. Hape moloro udan nagogo longsor matanoi matorban ma gabi dilikubi ma jabu na dihutai. Jadi parmaradui anggo luguniari dak pola saya songna buha-buha rohani jolba futuk masusu. Alai bulu dungro udan jala liling ro udani mani gor buha-buha sehari-hari manuaing merusuk tano. Jadi molo ditik hanari dia mah hira-hira nabuido honotta permaraan molo di huta-huta hita. Ini ada nafas bulung pemuda. Apa yang ada menurut saudara? Bahaya yang bisa timbul kalau kita tinggal di kampung-kampung. Ya, bahaya adalah kita tidak bisa mengikuti perkembangan zaman. Ada ngadok sinyal sih, tadi, ngadok sinyal. So masuk gue internet tuh sih, tapi ilmu sekarang justru melalui internet itu bisa berkembang begitu cepat. Jadi melodang adong be internet lapornya karena sebulungan, baboy mah tinggal zaman nasida. Gabe parmaramai kan bumi bersaing, itu kan. Nah, jadi mesti gulu masuk malau tuh kota. Tapi di kota pital pedo parmaran. Itu. Ayo do tabrak lari kan. Tabrak lari. Tak kola nih, harape begal. Ay masa lu begal di sana ibu nangin daun. Jangan dong, bah. Puji Tuhan lah jangan dong masa begal di sana. Angkoi hamian adong go. Iya. Jadi holan haruar akai anak kota isya je bulau sekolah itu adong go pemikiran. Wah adong naing dana hon. Dan adong nama bay marah tu dirina. Di minggu nasalpu adong manak piga dan anak ngamet diculik di Tangerang Selatan. Iya. Dan ada hal di Tangerang Selatan nih, di Jakarta. Oh dia ke kota-kota besar. Banyak permaraan. Mengikuti akan perkembangan teknologi tongdorok permaraan. Amai penipuan pinjol, pinjaman online. Ada godang yang gabi korban, nanti korban alani pinjol, korban alani aka napai hut aka teknologi na canggih. Jadi gudang do akan asing na buwi do honota memak si tonggo nani dok ni hala Italia ya ngulutaom gok parmara adu. Jadi mau gok parmara do ngulutao bahasa mangulu hitan waeng. Puasa nasruh hamung romer minggu sadarion. Alanya haro. Hobar tutur buhon ala Jahuba do. Ido. Jahuba si parmanau ninna kenata nakinati. Di dalam nama Allah ada keselamatan. Goar di debata, goar mempunyai makna yang luar biasa karena nama itu adalah nama yang benar-benar punya kuasa. Bahkan kalau kita coba lihat di Perjanjian Baru,
ai Yesus Kristus ima hataridaan ni debata naung gabe jorma. Dia mah waso ni guar Yesus mengutuk kamu. Banyak orang yang sakit sembuh berkat kuasa nama Yesus. Ketika ada orang yang meminta sesuatu kepada Petrus, lalu Petrus mengatakan, tidak ada sama kami perak, yang ada hanya nama Yesus. Dan nama itulah yang diberikan, yang menyemangati hidupnya. Walaupun sebenarnya selalu ada ungkapan yang mengatakan, apalah arti sebuah nama. Adong golapatan ni guar, apalagi mulu guar tulu tadi. Enak gudang guna yang guar tai, guar yang kotai, alasong nak eren, guar ni halahan, bagaimana iba guar regileng na. Isong nak eren itu si John Lennon kan, asa gabi paren din dong gilek ko, iba guar si John Lennon. Tapi nang arong bakat na marede, paholan. Holang keluar mulu si John Lennon, habis itu ho marindin na kan. Jadi di dogma apalah arti sebuah nama. HP anggo dihalak batak. Anonggo nah harga di goa tadi. Mulai bae engko rekeling si pardamaian. Alanya hadai. Asa dami tuktong rumah tanggai. Apalagi maaf ay najulu na mga luar tong. Ati mga luar na idulahod do burung halak. Jadi sa sonarong go solo iba ka saruan si medua ni na hurang ningkan pangalahon helanay. Jadi hola tubuh anak nga pangguaran ter makatay may bana do padiyoba. Isi mata payang guar gilek tan si pardame ama anggia dami rohani amaten. Itu. Ale yang halak karo asing ko pay. Iyain na binireng nga perjolo hola sorang delengay itu ri de ben guar gileng nga boleh bere gimana si kampak isi kampak ibereng iba ben si kampak. Kalau dibere kadang beja si beja. Molo dungo, gabi dok si bangun ade. Jadi sudah di mana si bangun? Masih tidur ramangin na. Masa tidur sudah bangun? Jadi taida ma marhiti turpuhon. Di pengalaman ni parpesal benon, tuk tak asdo goar jahuba na paduahon nasida. So naurakin molotung meragape akapar marani sian na supanagaman ului manoro hita mabaik kita humasusa alai mulu mangulu hita saunari songon idok ni para pesal menodo na adong do invisible hand sasongon na keren jam itu ya deh. Tangan yang tidak kelihatan. Siapa itu? Jahuba songon didok ngipar pesal menong. Tengboy di mata nasida secara kasat mata. Tangan ni Jahuba na paluahon. Sian ragam ni parmarani ay pulo taparraon nakin turpuhi. Ada 3 fenomena dari bahaya yang sudah mengancam hidup umat Israel. Galedo nasida. Manusia bukan Superman. Punya kelemahan, punya keterbatasan. Tetapi mampu hidup bertahan menghadapi berbagai-bagai bahaya oleh karena ada tangan yang tidak kelihatan
yaitu Allah Israel. Ada amin? Iya, amin. Hamuna nahi naholongan tangan nasutari dei mahula doi sosian pamerengan ni matatta alai marhite pakilala atta marhite dampak ni pabainan nai takas doi bana mar pabainan jala ido nanaeng ikon okku honotta hatidak honotta songon para pesal menon ai tukso terlakau kita ro salaka nature moloso iya moloso jahuba madongali kita debata berkarya debata berbuat dan yang paling puncak perbuatan Allah untuk menyelamatkan adalah melalui Yesus Kristus yang tersalib di Golgota. Karena Yesus yang tersalib itu sungguh memberikan jalan keselamatan di mana segala dosa, utang manusia dunia ini telah dibayar lunas. Jadi mau lodung lunas digara Tuhan Yesus imat hiti budarna da nga malua hita bia doh hangu malua puji Tuhan doh malua alata tak boleh holak kata ikut tari nong malua ini ikut tari nong malua songon di bagian perpudi ni epistel tanakin gabi ahai do isi gabi sirah do jadi hidup yang berguna hidup yang bermanfaat Ido hataridaan ni nak takas tajalo haluau ni. Jadi berbagi sukacita, berbagi berkat kepada orang-orang sehingga pada akhirnya ada damai sejahtera dinikmati secara bersama. Di dok perpesal menon aut unang jahuba. Berarti hanya karena Allah sendirilah. Di luar itu tidak ada. Di luar itu tidak ada. Sampai 2 hari di dok ibadah aut unang jahubaninna. Kalau kita coba membaca, memahami Alkitab, kalau ada perkataan diulang-ulang lebih dari 1 kali, itu menekankan begitu penting. Jadi ikom masai rikot do hangulu honota mandok yang ngelutaon aut unang jahoba na marpabaenan dak terbaen hita mangalaka tak terbaik kita mangula akaulau tak terbaik kita mapersaulihon ragam ni akka pasu-pasu somalna maul do jomma manada panghurupion ni debata molo sai sonang nguluna ti ai maningoralong ko pemahaman di bagian alani guguk kudui alani pikirak kudui alai hola rosa otik persoalani itor manganggu hima tu di bata ale hamang angko ala berlatar belakang halak batak kita ale opung di bata turin daru alana idok rohana kumolong rohani opung daripada bapakna hidup bana saya do ale opung di bata tapi kalau jal kita sama untangan do opung di bata kan amado di bata hidup jala secara silsilah jumorok do ama daripada opung walaupun dalam kehidupan kesehari-harian terkadang kasih opung lebih besar daripada kasih dari bapak ya amang da tua si tongkei kumolong korhatu opung daripada anak sendiri itu
Hirana suarong do dihilala pangatoyon di debata di bagasan nguluna molo aman-aman, baik-baik saja. Saya kira ni bisa bingi. Alai song naudohi holanadong song nai hultik saotik itor makilalari bana. Adong suara ni debata da jauh-jauh tu bana. Jauh mau jumpa di hagugutak ko asa balua ho. Dungi balua bahai dok. Dungi puji omu mau ikut sada tu si. Tak kola asal malua. Alai jol maon juta to hola satu si. Hola malua nggak selesai be. Apa ikon asa puji omu mau linda. Lapatan madok mau lihat ditanda nabi nani di bata di bagasan geluna songo perpesal menon out unang Jehovah. Sekiranya bukan Allah yang berbuat, maka kita sudah hilang lenyap. 3 metafora keadaan bahaya menurut perpesal menon. Perjolo 5 songon mangsa si buduto. Di ayat tului takasdo didok sai ngulu-ngulu hita buduton naujui di panobbo ni rimasna dopak kita. Umapi do bulu di bahasa Indonesia. Kita akan ditelan hidup-hidup. Jadi mangulu do hita dibudut. Alani rimasna. Jadi di portibion gudang do na mangarimasi hita na bui mabudut ngulutai hidup-hidup alani Jehovah itu alani Jehovah di roro hita siap pamanganai asa malua. Jol managali hita nauk tersosak nak tergugut tangah dong bidalan lau paluahon alai disima disurdukkan tangan nasutariyai. Renungkanlah bahwa sebenarnya Tuhan selalu bersedia mengulurkan tangan yang akan menolong. Dan kalau kamu merasakan itu, pada akhirnya kita akan memberi kesaksian out unang tangan ni Jehovah napaguahon mago butima. Napaguahon bahaya itu digambarkan songon aek nasumar. Aek nasumar. Banjir besar yang bisa menghancurkan beberapa wilayah, bahkan kota juga bisa tenggelam kalau datang air bah. Mari kita ingat kembali peristiwa air bah pada masa Nuh. Mulu digomparosi Nuh sudi portibium gabe siga alani aek nasumar. Jadi songonima hagugo onni portibion songon aek nasumar na selalu mengancam nyawa kita. Tetapi ala debatasi panoppa tano ondohot portibion do Jehovah tuduk tu debatado nang aek nasumari. Buktina debatado marsuru aek nasumari asa sumurut gabi bui mamuse para unisi noak mendarat gabi haruar manasida lau memulai muse kehidupan yang baru. Artinya memang air yang berbahaya itu benar-benar bisa dikendalikan oleh Tuhan. Dot hata nasing parmaran dia na apalah dihabiari hoding ulum itu termasuk di bawah kendali tangan Tuhan. Ada amin? Iya, di bawah kendali Tuhan. Kalau itu yang terjadi, maka kita punya semangat
melihat ke depan. Ada yang terbaik yang sudah dipersiapkan oleh Tuhan. Dan kalau memang terkadang agak lambat, menurut kita campur tangan Tuhan. Tuhan yang tahu waktu yang paling tepat. Waktu Tuhan adalah yang terbaik. Bisa nyanyian itu, waktu Tuhan. Biar kita nyanyikan dulu itu sebagai refleksi iman kita bahwa benar-benar waktu Tuhan tepat untuk menjawab pergumulan kita. Bisa enak? Terbaik adalah waktu Tuhan, bukan waktumu. Karena itu sesuaikanlah waktumu dengan waktu Tuhan. Kalau Anda punya jam, cocokkan jammu itu dengan jam Tuhan. Supaya Anda tidak pernah mengatakan terlambat. Waktu Tuhan tidak pernah terlambat. Songonai nasumar yang memberi bahaya, tetapi Tuhan dapat mengendalikan. Petrus di dalam 1 Petrus 5 ayat 8 mengatakan, torang marohamuna dungo mahamu namau tau do alumuna sibolisi songon babiat nama rawang mangalului sibodutonna. Artinya iblis setiap saat menanti kapan kita lengah. Alani siaga terus. Siaga terus. Dan ingat selalu berjalan bersama Tuhan. Karena berjalan dengan Tuhan, iblis pasti dikalahkan. Biarlah di dalam cinta kasih Tuhan kita juga akan mengikuti kesaksian dari pemazmur di sini. Songon pidong nama lua siasabil. Siasabil. Anggo tulak kumna dua-duai gurui iwata itu sabil. Ati tulak. Sabil. Perangkap. Jadi biasa sabil dibayar lau manakup pabaluan do. Ya, pabaluan ya suya duhur. Ya. Jadi asaboi dapot kona sabil naso sadar rotong burungi nak dok sabil di si. Jadi songoni do najo do dak sadar hita adok permarani na di si talpe si bolisi pai mai mahon nang manakup pita ayang go sadar hita tak kona sabil hita. Alai molutuk kora sabil pehita di dokter pesalmenon rodo debata baluah kita, bahkan dikatakan diropuhi masabili dan hiabe hita kona sabil diropuhi marhiti hite wasoni goar Yesus. Tuhan tama
na patau kita laho makanguluhon songon pengalaman ni par pesalmenon asa toktong tadok out unang Jahuba na paluahon mago butina mahami atong tuhatama na mga lopok ni dihita asa mulak kita di bagasan las ni roha manguluti akka kigiatata di tonga-tonga ni huria, di tonga ni keluarga, di tonga ni pasahu taon, di tonga ni bangsa dot negaraon. Amin. Matanyang mahita. Maulian tema Tuhan, nunga puparsauluh kami berita nauli di Manuguton, natakas papos rohanami, molo tupe meragam akka parmaran natalpe, laho manusay ngulu nami alay ala radido ho sigop doho mangaleon pangrupion gabi dang marmara hami idu bain na bui mangulu hami sahat ro ditikyon bui hami ro tujoromon mamuji pasanga pokko tong posto tong rohanami naktuak ka ari na mangiut mardongat tot tanganmu naguk haguguni sai maluaru hami sian ragam ni aka parmarani jala tarulah kami ma aka ulaon nadengkan ima gabisira di tonga-tonga ni portibion asa ngulu na berguna ngulu nami gabe goklas ni roha do aka dongan na sapar sauran mauliati ma ali Tuhan usok bahu kami tua rupamu di bagasan hilik pangiluan nami sai manatap maho diak kana masa dingulu ni ruas ni huriam HKBP bonang indahon kana marsahid dulu ma surdukon tanganmu nagok huasoi jala di bagasan goar Yesus pamalum mai aka namarsak hinorhon ni hamatean naroto tonga-tonga ni keluarga apuli nasida di bagasat tod di porbadia asa unang madeli alaya sa dirgak si majujung nasida mamereng do pakculu adong do pe akan nauli si pareahan nasida ala ni asi dohot dengkan di basang akai anak nami na di bagasan persekolahan dongani nasida marsiajar leor roha napatas mangatusi aka parsiajar nai asa jupang nasida aka parbinotoan nauli nagabe modal nasida di masa depan akan mangula ulaonna sai toktong parbisuhi asa jolma nagabe pasupasu nasida di inganan pangulaon nasida bi akai anak konami naung magurang alaydang rodo pe sirokap mitodina hodo ale Tuhan hu pangasahok kami lehonomu do tu nasida naubuk tu sakapmu nadumengga di nasida dongana mangulu dongana gabi tujuluan nyari aka lansia itong-atong ni huriaon di bagasan pangiringon ni todima toktong manglas ni roha nasida makamalakehon mulung bongot nasida tu umur lansia gudang dope nabui patu paon nasida itong-atong ni keluarga nang do di huria molo ho nama dongani moliate ma sudia ka program ni hurion wasahatami matuho saya pasu-pasu ma asabui tupai di bagasam hasadaon ni roha di bagasan las ni roha bayan hasangapo di guarmu utanya ko kami ma Tuhan sada ulaon na bulon patupaon ni huriam HKBP di bulan Desember na nangro ima patupahon sinu di gudang atau ima marhiteto dim tuturi ma panitia songonenang do aka sinodisten na ikut ambil bagian di pelaksanaan sinod gudangi asamar hiti-hiti pamataron muhuason lau pajongcokon pertugi di huriam HKBP di tingkat pusat do di tingkat distrik tuk pada umat Tuhan aka cara-cara haportibion na soho bartulomo ni rohan lau songonido nang pilkada serentak di tengah-tengah ni negara mion nunga memasuki masa kampanye buido Tuhan masa aka pergulutan alani aka perbedaan selera
perbedaan pendapat, perbedaan keinginan. Alai mulu mangulah ho songon dok ni parpesalmenon tak tagamon so dame demak bangsunamion patupahon pilkada nagabi dalanmu lau pajongjong aka partugi di tingkat provinsi, kabupaten, dohot kota Madia. Maulian terima oleh Tuhan. Tung takas lupang idon nami asa dohot to mangatoi namasa di tonga-tonga ni Timur Tengah nunga tunggurang nagabi korban oleh Tuhan alani perang antara Israel Hamas jala berkembang nuaing dohot Libanon. Mengasihi Tuhan tuk doha gugunmu lau manugu-nugu nasida tumeja perundingan lau mapariahi damai nasumurungi asa macohot orang kebe boy nasida mardame sonang akana bertetangga songoni nang antara Rusia dohot Ukraina hodo Tuhan ndabui pasohoton parporangan ini maulianti marohanami di Tuhan kok asini rohamma portibion si halasonon ni rohanami marhiti-hiti Yesus Kristus martangia kami tuarupa amin.